Diolch, Math. Os nad oeddech chi'n gwybod nath tîm pêl-droed Cymru chwarae'n erbyn tîm pêl-droed y Swistir neithiwr a gan bod Dot yn rhaglen a'i fus ar y pwls, mi aethon ni mas i'r Swistir i weld os taw gwylio'r gêm neu cymdeithasu sydd bwysica. Does ond un Ryan Giggs chwedl y gân, ond unwaith eto, yn anffodus, ni deithiodd Ryan gyda gweddill tîm Cymru. Ond un criw sydd wastad ar sodle bechgyn Bobby Gould yw hogiau Dyffryn Nanlle. Nath camera i Dot ei dilyn a gweddill y cefnogwyr draw yng Ngwlad y Banciau, y Clociau Cwcw a'r Swiss Roll. Okay, Geraint Thomas dwi'n dwi dod o Dyffryn Nanlle. Dwi'n siŵr ond beth ar y neud yma. Dwi'n meddwl bod ni'n cymdogi Cymru. Dwi'n gwybod bod y sim cenedlaethol yn dienu lle nhw'n o sgôr mawr, ond sa drôn i'r results da iawn i ni. Mae'n griw mawr o'n ni yma o Dyffryn Nanlle, da ni'n mynd i bob gem. Da ni'n falch iawn o dangos cefnogaeth i'r Dyffryn yn ogystal ag un glad. Bych o bod rhaid yn gigs mewn cael, ond damia. Dyma, mae'n digon o gwrw i gael yma, yw'n wlad bach braf. Mae'r chwaraewyr yn mynd a dod, lliw y cit yn newid, hyd yn oed y rheolwr, ond mae un peth yn gyson, banner Dyffryn Nanlle yn addurno'r terraces, a dyw'r achlysur yma ddim yn eithriad. Mae'n sesio medre i gyda'i gwir, er bod y gefnogaeth tu ôl i'n wych wedi gerfer. Mae'n rhaid i'n cael gol, dwi'n fel, bon y ddwy yn yr ail hanner ymwneud yn sefydig. Mae'n godi cael hwnna'r Cymru, ac i gael ei nôl yn y gêm, ac i ennill y triffwyd, gobeithio. Mae'n braf iawn ar ôl y tywydd ac o ran pan mae'r grosawgar ydy bobl yn Zurich. Yn anffodus at y gêm yn troi allan, fel o'n eisiau wedi troi allan. Ond heno mi fyddwn ni yn mynd allan i ddathlu er bod ni wedi colli. Ac yn neud yn siŵr bod ni'n mwynhau'r trip er bethau'r canlyniad. A dyna ni, siom i'r cefnogwyr, ond yw canlyniad gwael ddim am stopio mwy o yfed a dawnsio tan yr oriau mân, un o glybiau nos Zurich. Thank you.